Tuni lha phat, phat kipa um tah imuna chung uva, avel avel in kipa thu ilhut u hintin. Chule tunia hin Pathen thu sao tah hi sei ding kati pon. Hijongle tuna iboipi jep ding uva kadei chu, iti kisei le aphate o, tin kalungthim a hin kangaiton. Nasohkol ona a konin kilhamlhan, tia sei ding ham ti jong chu kalunga kagelin. Nasoh kihenna sutlhan ti jong ti thei hintin katin. Bible chang idinpi ding uva kadei chu, Phengmai 865 noiya veu hitin. Psalm 137 na hi chang 1 a konin chang 4 chan hin sim lhang kate. Zion khopi kageldoh phat un Babylon twipi pang dunga katouvun kakap tauve. Mongphung chung dunga kasem jeng u kakhai jun ahi. Hikoma chun suai ahenteuvin la sahsah dingin eigouvin. Nopsahna eibol genthei teuvin Zion la ho chu neisahpeh un atiuve. Hetphalou mi gamsunga Pakai la iti kasah dingu ham? Pathen in athu ibonchakeiuva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tauhen. Sopite ho, tulai hin kol-o sohchang hi chuti loma gal hinga kiman ahilouva le lengkhat a kona lengkhat vaihomna ho, ahat jep ten ahat lou jep ho, soh a aman, akum akuma, kum tamtah tah, kum 70, kum 80 cheng amat uva, soh a vun khang jong ana hitalou hitan tin, ihamphat dan dan u chu. Ahivangin phat chu ana umin, hiche phat laiya chu itobanga hi miho soh a ana kivul hiuvam ti chu ive na hile, totna bang thimin kilang jongle, hiche phat laiya chu soh a ana kivul, ana kimanto, ana tam mama uvin ahi. Judah leng Jehoiakim vaipoh phat kum 3 lhen kum a chun, hiche gam a chu ipi ana soh em itile Nebuchadnezzar, Babylon lengpa chun aleng vaihomna noiya Babylon lengpan aleng vaihomna noi chu abulu kha tan ahile, amaho chu soh in ana vul lo tan ahi, ati chu. Hitichun lengpa chu mihonpi phabep toh Babylon soh in ana kikaimang tauvin ahi, khatna. Hiche keu chu hipoi je, anina a chun khon ho chu Shinar a doihouna mun a chun ana kilhut gam tai, ati ahi. Leng hon, leng khat chunga tha anei a, ajo jo pa, ajo jouse chu anop nop a ana pui lai khang chu tu hi, hihen lang hile, sopite ho, apao poh ngam a khat jong i um lou ding u ahi. Ahinla tunin kasei nom pen chu ipi ham iti ahile, hiche lai phat banga chun tuni hin koima jouse hi koiman soh a aman tapon. Ahinla, eiho jong hi soh a i umnau hi tahsa soh in um hih jongleu, lhagao soh a i umnau hi bei dingin ka tahsan pon ahi. Hiche phat laiya miho chun Babylon twipi panga chun ka um uvin, keiho ka tou uvin. Chuteng le, soh a hente ho jeh chun keiho ham theilou, pao theilouvin ka um uvin, hikoma chun soh a hente hovin la jong chu sahsah eigouvin, ahinle keihon Zion la chu nopsahna eibolteu koma chu iti kasah dingu ham, atiuve. Soh akiti phat tengle, aman ho thuthu a um ding ahitan. Kaven ahile, hilaiya soh a ana pang ho hin a Pathen hou chu, asoh a avunteu Pathen hou chu kibang ahile vang chu nop asah ding dan dan u. Ahinla ahou bang ule hou thei talouva um jing lai uvang, hesohna tamtah atu hi kaven ahile, tunin jong igamsung uva, ahilouva ahile ihinkho sung uva hi, Babylon te soh a Judah mite ho aga um uva, paomo chatmo a um bangin Christian kol o nangma potdoh theilouva i umnau hi aum de o, ti hi kangaito jin ahi. Sopite ho, vannoi hi hiti ahi bouvin ahi. Hijeh chun nang jong nahina ding dol tah nahi thei tah ahi a, napuipan nabol ding lom nabolsah tah ahi a, nahinna toh kilhon lou lou nabolsah tah a, naseidoh dinga kilom lou ho jouse jong naseidoh sah tah a, nangailut ding dol jong nangailut thei tah ahi a, nalenna ding dol a jong nalen thei tah ahi a, chuteng le nalungput, nalunggel ho jong ahi ding bang tah um thei louna, chamlhatna namu thei louna gam a chu nangma um ana him, ti hi tuni hin kingaito chet leu hen kanom in ahi. Hilai muna um ho dingin vannoi chu ahahsa na ding e o, kati ahi. Babylon a soh a um hon vahchoi la jeng jong hesah thei louna gam uva chu hesoh gentheina toh ana um thau ahitai. Hikoma chu soh a eihenteuvin la sahsah ding eigouvin, ahivangin nopsahna eibol te genthei te hon Zion lapi chu sauvin eitiuvin ahi henlang hijongle, hetha lou mi gamsunga keihon Pakai la chu iti kasah dingu ham, ati ahi. Tunin nalungthim a naum ding banga naum thei louna mun chu hoilai hi diu, ipi jeh ham ti hol leu hen kanom in ahi. Sopite ho, mihem ho hi kaven a, chuteng le thil umchan dan ho hi kaven a ahile, Pathen thu ahi kitilkhou a, chuteng le Pathen thu ahi lhummang ding hi kaven a ahile, ahahsa tave o, ti kal hi sei ding kahe be pon ahi. Koimacha hi Pathen thu bep bep a kidoi kamu lou ahitai. Ipi jeh in la, tuni hin Babylon soh a koltang ho, sohtang ho chu Babylon lengpan ana mat, Nebuchadnezzar in ana mat ahin. Tunia sohtang ho eiho vang hi, eiho a um chonsetnan eiman u ahi je. Hijeh chun sopite ho, isoh kihenna uva kona kilhapdohna ding hi thil hi, thil ni kasei nom in ahi. Khatna, mihem a chapouna, mihem a chapouna hi tulaiya mihem soh a kona i-onthol thei lounau point khat ahi. Chapouna sohchang hon asohchan u thipi jong chu ana ngapchat khom u ahi. Ahivangin amahon hiche thipi thei ham, thipi mo ham ti jong hi ahe deh pouvin ahi. Hijongle sopite ho, tuni hin ngaito lang hin, nasokol lona a kona chu thipi ding dan a chu nakigel lou vanga, pha nakisah ten vanga chu, o, adihlou khat um hinte kati ahi. David, Leng David chu achapa Solomon in athilbol ho chu akihet lou vanga achapan ahet chu. Mihem khat in ama kingaito dan in thil jouse abol jouse hi dih in asangin ahivangin ati chu la. Hijeh a chu David in thil abol ho hi dih soh kei ding ham ati vangin adih poi ati chu Pathen loupi hen lang. Tunin jong nangma hi hoilai muna jong na judge ding, na guide ding, ahilou na vekol ding um hih jongle ven sopite ho. Na inmaipan na vet lou chu anom tave nati a, themna kichanna ding umlou ahi. Na insahpan na khankho, na dihlouna, na hetthem louna, na chondan, na khandan, na kol o, na tan chu ima hung sei hih vanga sopite ho, chunga pan ima jouse amusoh in ahi. Ipi ti ahile, ibol ding jong ibol thei tahi a, ahilouva ahile i um ding dan a jong i um thei tahi a, i ngailut ding ho jong i ngailut tahi a, vannoi leiset hi kithemna gam a kibang ham ti hi tunin sopite ho kingai le chun, nidang laiya Nebuchadnezzar in nakai hilou e, tuni vang hin, kholangpi a kona Nebuchadnezzar in nangma hin namat chom hilou e, nangma le nangma kiman chom nahi le ti hi tuni hin kihet kit dingin pha kasa ahi. Ven, eima le eima hung kimat chom phat teng le, iti ba kihet ding ham kati chu. Ahahsat ding dan dan chu. Bible chun, na jet lam in atohdoh ho jong hi, na vei lam jong hetsah hih in ati kit chu. Ahivanga chu eiho chun, lam in atohdoh chu hilang in kipahcha. Hilam in atohdoh chu hilam in kipahcha. Ei le ei hi kipahchatna kidim khang ahi. Hijeh a chu chapouna hi hoiya kona hung kipan ham iti ahile, eima le eima kidopna a kona chapouna hi pot ahi. Khatvei, khatvei le, mi tamtah in, Pastor Haokhomang hi angol ham eiti jiuvin ahi. Ahivangin kangol hi, Pakai lenggam a dinga kaman thei jeh in Pathen kathangvah in ahi. Veuvin. Thinglhang a kache a, eihounau chun nahon nakihou leu, thinglhang avel a nakal kit tauleh kati chu. Nangho hin thinglhang a hi athanom man a che ham nati diu ahi, kathanom a kache ahi dei poi, eisolpa Pakai, eisol jeh a kache ahi. Sopite ho. YouTube a kathuseina khat a, Phainom a nute nikho ho kaman nauva kathuseina khat kalhan. Hiche khu ana ngai leu chun, kichen tah a kasei. Pastor pu, Pathen thusei jong hiti lom la ma, chuti lom a jong professional tah a sei thei jong nahi pon. Nakham chu nahin dalha a, amavang nakhel a missionary hitah ta, ahilouva ahile evangelist hitah ta, thum beh nachom hile nang dinga phalou ding ham, ti ahi. Ama koma kadonbutna ni chu kasei nom in ahi. Khat chu hin sei dang katin, anina hin sei katin. Nikhat teng le, kei jong hi kadammona jal khun a thi nga a kalut ding ahin. Hiteng chule kakisih louna dinga, tunia hi Pakai henga dinga kahung potdoh ahi, kati ahi, Pathen loupi hen lang. Amavang tuna isei nom u chu sopite ho. Hor molsanga konin Edom gam a avel kol uvin twikhanglen lam ahin jot lai tah uva chu Israel in ipi ana to am iti ahile, Israel in ana to chu gulchuh gu ana to tauvin ahi. Akhoh tave o, gulchuh chu. Gammang lah a Gam ohom lah a, hospital umlouna gam a, ahilou vale, tulai a chu gulgo ho chu sepai hon anei je iti uvin na. Hilai a chun sepai jong umpon, CRP jong umpon, Indian Army jong umpon tin. Ahivangin gulchu a chu athoh lel mama jeng uva chu, amaho koma thumop kimu chu ipi ham iti a, ahile, Pakaiyin Mosi koma hitin ana seiyin ahi. Sum engin gul chu, gul lim semin lang. Moljol khat a domsang ti mo. Koi hijongle avechan a chu hing ding ahi, Pathen loupi hen lang. Amihon chapouna jal a chu avet nom lou u hi chu. Vet ding ti uva avet thei lou u hi chu. Achapou dan dan u chu. Hiche gul lim gavet ding chu thi tatu a gel u hi chu. Hijeh a chu achung uva thina um hi chu la. Tuni hin ve tenguvin eiho jong hi ichapou uva ahile, hiche vannoi leiset jong hi ilo lou diu hi chu, vangam mala. Kasei jin. Sopite ho. Igamsung uva kithetna tam jong hi chapou jeh a kithe hi chu. Kingaidam thei hi a kithe hi chu. Ngaidamna kiti hi chapouna umna a ngaidamna umlou. Amavang ngaidamna um theilouna chapouna adimset jeh a ngaidamna um theilou ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Hijeh chun tunia hi khat in eivetna, ahilouleh khat in eiman khat ivetna, ithip tuntun ham, ivetda tuntun ham jeh a chu Pakai Pathen hi alunglhai nade o, ti hi tuni hin kigel le kanom in ahi. Sopite ho. Thil neo hilou ahi. Hijeh chun sum-eng chu, sum-eng lima kisil gul chu Mosi in ahin tahlang tan. Hia chu, ave ve hing ding ahi, tia ahin bol a chun. Mythology khat kave na ahile tin asei in ahi. Hiche phat laiya mite ho chu o, gul avet theina diu va hi, amit hi aphenpeh uva jong le vepoi ti chu la. Tijat sa a. Mit phenpeh a velou ho chu na, aboi hita chu. Naloipa chu jingkah matah a thou dinga nakigol lhan a naga thou ahile, akhah le, akhah popo va le phoh hah intin, ana imu ahi ahile vang, nakou va chu, ahou pai ding hita chu. Amit kikam hela, gul lim ve theilou ho hin, ahetsah sah bol u ahitai. Amavang tuni hin, loi le gol toh kinah a, ahilou vale kimit thim a um a, kithet a um hin, sopite ho, vangam chu eilhut diu hinam, ti chu ngaito kit ngai kasai. Tulai vang hi kave na le miho jouse umna muna thim gam ta, he gam ta. Hijeh a chu ihetna ho jong hin Pakai in, ihetna ho va kona Pakai kom lhung theina ding dinmun hi, ihet uvam, ihet hih uvam ti hi tuni hin, eiho le, eiho kikhol leu hen kanom in ahi. Hiche chun ipi vetsah em tia ahile hiche phat laiya chu himai hilouvin, tonsot hin kemlouna chan theina dinga Christa Jesu chun athisan cross phunga nang le kei a dinga alha ahitai, ti ahi tuni hin. Hiche phat laiya gul lim jong chu avet hah inte, tuni vang hin. Pakai in cross a thisan lou chu natahsan ahile nadam ding ahi jeh, hallelujah, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun sopite ho, chapou a, kimit thim a, ahilouleh Pathen dou mama a um, aphat louleh kihe thou. Chuche chepipi lou dingin ikiti uvin ahi. Abana jong khat kasei kit nom in, Kalchuh kut laiyin Pakai Jesu athi ding ahilouva le, michonse ho jeh a pehdoh a um ding chu ahetan, hijeh chun ama hi Pakai a kona hetsah dungjuiyin, cross a kikhet ding ahung naitah phatnin, aseijui ho tamtah hi chunga hi Meitei ho pao le seba abol nom hi chu. Pakai hin aseijui ho jouse koma hi seba ahilouva le sotna toh atoh nom ahi, ati ahi. Khat khat in aseijui ho chu akeng u ahin silpeh in, hitin ahin seitan, hung uvin, keiman nangho keng kasilpeh ding nahiuve, ati ahi. Hiche asilpeh jing lai a chu Peter kitipa hi mi jat chom hi chu. Ama a hi uniqueness um ahi. Ama hi ahungin anop louna aseiyin ahi. Pakai, kakeng nasil ding ham, ati ahi. Hiche question hi angei dan chu, Pakai nang jong kei keng nasil ding ham, ti ahi. Keima jong nang keng kasil tahse e, tina ahi. Ahivangin mihem lunggel a chu alen jo jo chu aneo jon ajen ding hile kilom ahi. Amavang tunia kasei nom chu, Pakai mitmu in vang alen jo jon aneo ho hi ajen ding ahije. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Pathen thusah ho hi o, kavet nai le, eiho gel dan ana hi nai sai ji lou hi chu. Phai kisatna tuntun ahi o. Pakaiyin mark eihin peuva le 10 lah a sagi mu dinga kigingcha hon khat le keh imu jou te o, kati ahi. Pass dinga kigel ho, iti jongle i fail thotho diu ahi ti chu kasei nom ahi dia. Hijeh chun amavang hiche lai hi phatah a kavet nai le, Christa a kisil ahilou ahile, hiche kisilna pa hi tuni hin Peter in Pakai joh chu sil nom ahi ti ahi. Ahivangin Pakai kisilsah ding chu anop lou tuntun vangin avang aphan geldoh khat anei jin ahi. Pakaiyin ipi asei em itile, ven, keiman nangma kasil louva ahile, keija kona chanvou namu lou ding ahi, ati chu. Keija kona chanvou namu lou ding ahi, ati phat na chun atha hung nom kit hi chu. Pakai, chuchu ahi ding ahile ve temin, kakeng jong kakhut jong kapum chang keiyin neisil tang, ati chu. Pathen loupi hen lang. Chanvou mu nomna a chu, chuchu ahi ding ahile Pakai, kapum chang keiyin neisil ding em, kakhut jong kakeng jong abonchan neisil in, ati ahi. Ven, tuni hin vannoi in tulaiya mihem chonset dan chu kavetna kangaito tengle ka imutmopi hel tampi um ahi. Pathen tahbeh jong hi control nom mi kitim ta chu um. Mihon ei control diu chu kinom talou. Amavang eiho jong in mi hi control ding inop hita. Pathen jong hi ithu thu a hi puikoi le ding igot hi chu. Hitobang dinmun a mihem kiding ta hi, hijeh a chu kavet jia ahile kaboi jin ahi. Ilou uva hin vangam kai nom hi ijat um diu ham? Nakhut u kitung in kiti le, nei chapang bol in nati diu ahi. Nalungthim uva vang hi vangam chu nalut nom am kiti hen lang le, nalut nom soh kei diu, nakhut u natun nom soh kei diu ahi. Amavang vangam a chomkhat chacha jong um man ding jong hi khat chacha kamu lou chu la. Nangho iti nakigel uva mo? Pung ijat sung na um man dem kati chu vangam a. Pung ijat sung um dinga hi nakigot uvam kati chu. Chatun, tonsot a vangam a um dinga kingaito ho, ni ijat vangam a hin na um ngam, na um jou ding o, ti hi kingaito le chun kanom in ahi. Ipi jeh in la, ven, vangam kiti chu nathu um talou ahi. Pakai thu thu hiding ahi ta jeh a chu, tuni nathu louva na um thei louna mun a chun pung khat na um jou ding o kati ahi. Minu mipa te ho vang kavet na hile tamjo hi, chep le mom ho jeh a jong hi, mi lah a jong hi pung makhai tou ngap cha thei lou ki um hi chu. Aboi dan hi vangam, vangam iti jong hi, kei vang kangaito le, mi jat ham khat ding hin nom mai thei din tin, anop lou ding hin kaha het ne o. Pung makhai jong beri chep louva ki um thei lou chu vangam a tonsot a na um mong mong ding ham kati chu. Hahsa na ta, hamsa na ta na. Hijeh a chu, na thulouva vonchat beilouva, mi khat chun nasol kei ding ahi a, nachepi ding ahi a, ahilouva le, mi thua na um ding ahile, Pathen thu thu hiding muna chu, nangma thu le jao tapon te na um ngapchat mong mong ding hinam, nakiti le, naboi lou ding ham kati chu. Hijeh a chu, vangam chu, eiho thu hitalou ding ahin. Hijeh a chu, Pakai jal, kisop theng lou ho, tailou koimacha hi, um jong um nom lou ding ahi, um jong um thei lou ding ahi. Vannoiya thil ibol ho hi Pakai ngaito ho ti kitoh nam am ti jong chu vet ngai ahi. Ken kasei nom pen tah khat chu, ECCI noiya kona eihon kum thupi ho hi hoitah tah inei ho. Kavet jeh a phatah tah inei ji ho lai, kahin lhen, kahin lhen ji le, jan kahung imut mo phat in kahin lhen doh pen hi. Nahon jong Christa lungput chu neiyun, ti ahi. Christa lungput neiya kani bol, kahe kha hi. Christa lungput neiya, adang dang ho bol jong kahe kha pon ahi, sopite ho. Akhoh tave o, keima kachena a, ijat hi vei ham khat, kalosam na jong hi kahen ahi. Ipi jeh in lam, amaho thu a kikai teitei agot u le, mihem chu pengthah thei lou hi chu. Kasei hi chu. Vangam del a hung nahi ham ahilou le, kani lei del a hung nahi ham kati chu. Hijeh a chu kani lei del a nahung u hi ahile, kikhen jong hi khoh kasei hi e. Amavang, huhhingna namu nom u ham, vangam a na um nom ham ti thu bou ahin. Khat pa vang chu lungtheng kasa tho ve o. Jan pung 9 makhai hita, hung dingdoh in, Pastor pu khat sei ing kate. Tukum hin bol chai ing katin, khovel le camp bol ing tin pengthah inge ti chu. Phatho kasa ahi kei chun. Pha mama kasa ahi. Akisurrender ngam lou hel ho sanga, khovel a kisurrender ngap cha jong um chu Pathen kathangvah in ahi. Hichan geiya chu kium chu na. Hithei lou ding hi chu eiho vang. Vangam chu eiho um jong i um nom lou diu hi chu ipi jeh inem itile, eihon i um nom nau chu eima ho thu thua umna ding bou ihol diu ahin. Pakai thu thua umna ding chu vangam hiding in lai chu koimacha jong um jou pou hite. Um jong um nom pou hite. Amavang tunia kasei nom chu hiche ho jouse nangin nalhoh a nalungthim a um aphalou jouse napaidoh a Christa thisan longlha nakisil a ahile, tonsot chu adouble, adouble in um jongle hia chu um ngapcha a napan ding ahi. Pathen loupi hen lang. Hijeh chun tuni hin nasohchan nagam hi ipi ham ven kati ahi. Nebuchadnezzar khang laiya mana um ho, sohchanga um ho chu kangaito jin ahile, baina lai ding ahi. Tunia vang hi ei le ei kilha ong na dinga min force tah a eimat jeh a chu ida icham louva um chu nom hi chu. Amavang ei le ei kikana um chu thil nom hinai sailou ahi. Hijeh chun sopite ho, kathum tho ahi, katao ahi. Vangam ikai theina diuva, tunia hi vannoi jin i mihinpi, ihinnauva inei u self confidence jong kinei lou. Ahilouva le chapouna ho jong kilha ngapcha lou ho, ithu thua hin nom kiti ho hi napaikah in nanga dingin vangam chu agamla tana ding e o kati ahi. Hia chu tunia thuseipa kei jong hi nangho sanga jong chu kaphatna um ti jong kakivet ngai hi. Thuseipa sanga nangho naphatna um ti jong nakivet ngai, kive u hite kati ahi. Tunin keihon, keima hi nangho hila hung kahipoi. Thil umchan chu kasei ahi. Vangam, vangam, vangam itiuvin. Tunia ihinpi ho, inehpi ho, ichatpi ho, ilunggelpi ho hitoh vangam a chu iti jongle minute 15 kal um thei lou diu ahi. Nikhat um thu chu ahampha tah ahi. Hia chu imihinnau hi, eiho le eiho kiveu hite. Hileu hen, vangam a um ta kahi ham, ahilouva le um lou thei kahi ham ti jong chu tuni hin ga kive sausau leu hen kanom e. Pathen in athu chomcha iseinau ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen.